Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gang kaiya buni-bunian makapanggulalan ko na isa idide para nosong napanton na request ra kan aging kaya area kan asi salim. Dato milayalayak ko mawatan as salinding. Kagi kon mambu idide na dini na idi ipangurmat na gudi plilalilang ko mga loksyan miyakang bela-belaon na gusto mga pagarinyan, na gusto mga babaynyan, na gusto mga kakanyan, na taman ko mga arinyan adinyan ketigran. Kalangulangon nilan na ayakon amala ayas sampor na iyan. Naging kaya abal ayan ko ta para asop yang kuturugan abulawan sa derian adin yang ketigran. Aging kaya si Bae Norlaila. Nagugyan kaya along bayran aw ngupos iran at tihayaw matayran. Ada sa lakaw ko na ikinajma na lumangkap ko mbala apanugangan yan. Sa kalangulangon nirang ko na sa katekon na pamakingan niyo. So tara pa sa t-shirt. Alang tong adi sumangkup as sumagayan ko ranawa ay dulumarandan apamandag bebo akakasya marawi. Sa banig na ititangay sa sudi ikasubuso Allah dakalambi sa tila naguda apa imiyan sa wassalam.
toka ana adi itama baka alaw dekanya ang ditiro ubusad na idedu dato salim idadi kadina panguraw makakanuguno ka apia panabatuman anima imang gulaw asasaya na adikay Isus tampiri pagdaday agero mandito orogan namin didiro paaropan ako mawatan na salintiyay akadigit wala ama-ama kabapay umindig ko ulo ng manasog nakapamakasagin ko Ropa mga destada inadipuran no na seturog kapag kuwita deharapan aring berat panginapan nadi ko din nakapang tuunan na pagka untuk Tata solo akan nakakasalo din akan istamari ng puyong ano waka pagpikira ko kudu umbedaano kasa beladanakan inagusto mga apagaray na masasa porana mo bala akan ako taparan iyak na ketigiran mga lulaw ay lutang kedalukas na di kanupapagubah di kanupaguragi sa katiyang demanay inatakdiro ka adinan imapanggaula-ula ko ay initanda ko palade ikaw katatanda na Kebelag-iladan aku kalang-lango iyo na api ako pa
Nakadaan sa Bulawan na gumirakan. Nadirakan dinamitan dana, inatian dagmaana-ana, iya dini kuri, sama penggula-ula ko nas berkah naginawa. Inaaw panalam mata na kay inakadarolo kastanan iya ka nakatigiran. Nakumiyak ka na iya idudat to aarapat ang taya pumakinay agaw sa ladi sa Ginoo tasun sa di ketanora. Inabusoli ngayon iyan ya idubu istambe ya isa kolok sa Bulawan sa derakan inabuwa kang burarikan ako isa kolok sa akan asika ni abadula kataya apamagin soli ngayon iyan ala di ka di ay sa adik pinagkasas na dumungan na alo kasi dato sa ina nakamatang tao ko isa kong panalukas akadari dato sa day madagumi ilaya alaya asli beinora dinakasas sa anungan sa paanod na abantawi sa panahon na alena ang isip ikadi abadula inapanalam mata mga akakam ang pagridiyan na akadirideto sali ikapag nairon na si idaanak ang taya pumakinay ano nakimaamao ay
sino po na di ko karaon. Inastampora nakisike inagupangano nakitutao yak tanap makinay na mga ano nakiiba ko ulo dataman ako warinian na Ainoste dato saling dato milayala kumawanta na sa ina mga ano nakibayane yaari dato saling na mga ngano laki dinara inagusta ka sa nagiya amela inapapuino ako gudu iniyanan adi ibidul jiya bara inastampora nakirial nagusakas na bero dirara inapun deki istai delay inamangano nakimaay na makakaya pumakinagi inapanalam mata na isotang kedepan ugaan diri dato salim yaladi ka di mau hamad nag sule ngayo iyan iya usta tajas na ira apaninggilan ako kani sa nagtuwan ako kuraan asirani mindere day istada dino aurala ilan ilangi dato sa anim inaay dunurala ilan ikade na panggura belingang nakubaw sadik lang bayson daw sar beladana inauba kapak bimbang kopi tibarang aku unay kirang kakaanugon ay dunoran ay na kaayaranong kurakay inamabulan tay masilay napiyalong po manas tayo nasigdan sa dalan iyaran nung posta na
kadekai sabi bilang tao ka kasuran nasisandan kasugagaw na kaate Starong bulan na mainuralaila gusto bilong baita ya inedem na najema aung puso akan at iyaw mata ko ay inidilaw denas na darah meladaniya ay dunuralaina adiya ka nagatigaran na inidilaw din sa darah dapat ku dinamiyaka asber ko ka adina na depayage ikaalaan Kadang sapi pikiran iyo ay dedewin akan datang manakuwa makai nami yakatim-tim sarung beladenakan nang ikan arema sarung beladenakan inauwan ang mea asero karam panas dera kanor na masuan kenapa lakuin ama pasar beladaanakan ada tomilayalaya kekay sa imanto adia kena ko akin na matatastulo akin istaniya ay lalako napiliin mo ugo ka sa kapapantagan sogendingan at hindi dato sa alika at iguni dato sa alim may pilihan nilang po sarong beladan iyo ako ginatan sa awanay inaalaka sa pamayubi ka na ano sa salamarakano badan sa dok natas ka orang